Zhorí mi komputer. Tebe si pamatujú. Tozaj? Jo, pamatujú si te. Už som ti hral? Jo, kámo, však 4-krát, ty vole. Dobre. A hodne dávno zpátky, ty vole. Jo, ty vole. A hral som ti aj moju novú pesničku? Novou ne. Novou som ti tady neviděl. Tak ti ju zahrám, ak chceš. Ak ma nemáš dosť už. Ne, to nahraj. OK. Why when we can't speak, you get out of my sight. Why all these lies are hurting to write? Baby, it's okay to say it. Well, it's okay to try. Why all these days torn us apart? We need to talk, but I don't know how to start. I don't know how to start. 'Cause baby, won't you drown me inside your arms? Won't you drown me inside your arms, yeah. Ty vole. Díky, ďakujem veľmi pekne. Ej, problém šify. Som rád, že sa páčila. Je aj na Spotify, ak by si ju chcel počuť. Dobre, Čus. díky moc, raz som ťa videl zas a užívaj, čau.